Нехан хьакъ вовшийн дика хилар, вовшийн къинхетаме хилар, вовшийн хьехар дар, вовшийн гӀийбат ца дар, вовшийн тӀаьхьа ца идар, вовшийн зулам ца дар. Иза адамийн вовшийн хьакъ ду. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и нехан хьакъах лаьцна: шена эшам хилларг мила ву хаьий шуна? Шен эшам хилларг шен даьхни хилла юха и дайнарг ву аьлла, вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эшам хилларг иза ву, дуьнен чохь цо дика Ӏамал йина дукха а еш. Амма хӀокхунна тоьхна цо, доцучунна Ӏоьттина цо, хӀокхунна гӀийбат дина цо, доцучунна зулам дина цо. ХӀоранна цо дина долу и зенаш, и зуламаш, Ӏоттар, тохар, тӀехьаш лела, бухӀтан дар, гӀийбат дар, и хӀоранна ял дӀаелла цунна. Цо динчул, гӀийбат динчунна хӀокхунна хӀоккхул ял дӀаелла кхуьнан тӀера. ХӀокхунна бухӀтан дар, хӀокхунна тохар, хӀокхунна Ӏоттар. Цу кепара цо йина йолу и Ӏамалш дика дӀасаяккха нахана, нехан хьакъ дӀалуш, хӀокхо и дуьнен чохь дохийна хин дела. Цу кепара ша йина йолу Ӏамалах хӀумма ца йийси цунна. И ву эшам хилларг шена. Цундела АллахӀ Дала цунна хӀун бу боху: «Ва ла ягътаб баъдукум баъда». Вовшийн хьакъ ларде, аьлча вовшийн гӀийбат ма дойла иза. «Ва ла таджассасу», вовшийн тӀехь ма уьдийла шу. ГӀийбат хӀун ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, букъа тӀехьашхула дерг дийцар. Дерг дийцар. Хьо дерг дуьйцуш ву, ахь дуьйцург цуьнах лаьцна и бакъ ду, и букъа тӀехьа дийцар бахьана долуш и гӀийбат ду. Доцург дийцар и бухӀтан ду. Иза шиъ а АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь къа лер ду. ХӀунда аьлча эцо бусалба нехан барт бохабо дела.